Ha. Na meutuléh dalam kisah, ha. Ha, kisah peue? Kisah renungan nyang dalam kitab tasawuf, dalam kitab Ihya, dan dalam kitab-kitab nyang laén. Dan ata nyan juga pernah bak beuet ayah neubaca ata nyan. Ayah di Babu Salam, Babu Salam Putra. Meunyoe ureuëng droeneuh ureuëng yai beuet uroe Minggu, ataupun droeneuh na neuikuti beuet malam Hameh, meunyoe tieb malam rutin neuikuti ataupun tieb uroe Minggu rutin neuikuti, ha, hana lewat cerita nyan. Meunyoe ka trok. Ha, meunyoe ka trok bak intang nyan. Artinya, berharaplah kepada Allah, jangan pernah menyangka yang tidak diberikan oleh Allah Taala, ata nyan akan nyata. Kisah nyang geuangkat inan, sidroe ureuëng pemburu binatang. Tulu nyang idrop lé ureuëng Pusuk Cicéng. Ureuëng Theun Taron na saboh tulu idrop lé ureuëng. Óh watée tulu nyan ka na lam reugam ureuëng, ikheun lé tulu nyan, "Keupeue keuh ilée kajak drop lôn?" Hah? Ijaweueb lé ureuëng drop, "Keuneuk pajoh kah. Keuneuk croh, keuneuk pajoh, keuneuk panggang, keuneuk peugét mi." Ubena tulu, nyang keuh ubé tulu nyan lagée tulu biasa tanyoe ngieng. Ikheun lé tulu, "Boh ka jeuet cit. Ikah kaneuk cok lôn, kaneuk sie, kaneuk croh. Nyoe kutanyong bak droe keuh, ék droe keuh. Teukeudi ubé lôn nyoe kacok, kasie, kacroh, kapajoh, ék droe keuh?" "Hai han. Meunyoe han, peue teuma faedah?" "Teukeudi meunyoe droeneuh grah neuh ngon neudrop lôn neuneuk pajoh, alasan droeneuh, droeneuh deuh ataupun droeneuh grah, ék puléh grah neuh gara-gara neupajoh lôn? Kan han cit, kareuna lôn bék ôk lôn." Ireuen ni awak drop tulu nyan, tanyong, "Meukiban cit mah?" "Meunoe mantong. Kapeulheueh keudeh lôn." "Keupeue kupeulheueh kah? Lôn cukôp hék, kuseutôt kah, dan kuteumé kupeulheueh." "Kon meunan, kubi leumé keu kah, kupeubeuet kah uroe nyoe. Ha. Kah uroe nyoe kubi ileumé bak lôn lhée macam. Ha. Ileumé nyang lhée macam nyang lôn bi nyoe, meunyoe kapeulheueh lôn kujok. Kiban cara? Saboh ileumé kupeugah watée lôn mantong dalam reugam kah, bék ilée kapeulheueh. Ha, nyoe kupeugah saboh ilée. Nyoe kah lôn nyoe lam reugam droeneuh, kupeugah saboh. Saboh treuk, até lôn ka kupo ujong kayée jih. Saboh treuk, até lôn ka trok teubukét jih." Timang-timang lé ureuëng nyan, nyoe cit. Ha. Mantong lam reugam, peugah lé tulu nyan. Tanyoe kan. Tanyoe makhluk Tuhan. Bék tapeukeucewa droe nyang kon hak tanyoe. Keu nyan ileumé, nyan nyang phon-phon keuneuk peugah bak droeneuh, tanyoe bék tapeukeucewa droe nyang kon hak tanyoe. Ka na saboh ileumé. Na kadeungoe lé? Na, ijaweueb. Man nyang laén kiban? Trok ujong kayée jih enteuk. Ipeulheueh, ipo ujong kayée lagée janji han ipeungon. Nyang keudua, geutanyoe bék tapeubeutôi, bék tayakini, ata nyan nyang gohlom deuh ta-eu dan gohlom pasti milék geutanyoe, bék tayakin ata nyan nyoe. Meunyoe tapeunyok ata nyang hana nyata, nyan leubeh keucewa daripada nyang ka lheueh tarasa. Timang-timang lé ureuëng nyan, nyoe cit lagée jih peugah. Dan nyoe kupeugah bak kah. Kah kupangai ureuëng. Pakon pangai? Keupeue kajak peuleueh lôn? Seubeutôi jih lam beun lôn na dua neuk beurlian, nyang geuhon beurlian nyan si neuk si ôn. Dua neuk dua ôn. Meulah-lah geuh lé ureuëng nyan. Tapi jih ka ucong gayée. Cukôp sakét até geuh. Ka geuneuk cok puthu, geuneuk puthu-puthu lom, bèk ilée ka puthu. Ka patéh kah? Lam badan lôn, lam pruet lôn nyoe na dua neuk intan nyang geuhon intan, si neuk si ôn, dua neuk dua ôn. Ka patéh kah? Boh kaci bayang, ék mungken na tanyan bak lôn. Badan lôn hana dua ôn. Kiban cara na intan dua neuk lam pruet lôn nyang geuhon jih dua ôn? Ubena beun lôn ka ubena sagai. Nyoe cit. Nyan keuh makna jih putra, bèk ilée ata yakin ata nyang gohlom deuh. Ipeugah lé tulu nyan lam pruet lôn na intan dua neuk. Si neuk si ôn, dua neuk dua ôn, geubayang-bayang nyang ka kaya aju kah. Sakét até keuh meutamah-tamah. Dudoe ipeugah lé tulu nyan, kubangai kah, hase kupeungon. That nyoe ban lheueh kupeugah bèk kapatéh ata gohlom na. Ata gohlom ka ngieng, gohlom na, gohlom nyata nyan bèk kapatéh donya nyoe. Ha. Tanyoe sabe-sabe ipeuseuk-peuseuk masalah teuk. Dudoe ibeudôh tulu nyan ipo jak dong ata bukét jih. Ma nyang keu lhèe putra, nyang keu lhèe hana kupeugah lé, meuata dua boh that nyoe ka tuwoe keuh. Artinya, lé geutanyoe dalam udép nyoe bèk tasiksa droe keudroe. Nyang ka deuh-ka deuh mantong. Nyang ka na nyan tanikmati, nyang gohlom na nyan tapulang keulayi bak Allah nyang menciptakan semua makhluk nyang na dalam, peue nyang geubi tateurimong ju keudeh. Oh, meunyoe göt, tacok. Nyan takira-kira keudroe tah hana göt, tapeuleueh. Nyang bèk donya nyang na ikeue mata tanyoe tapeutamong dalam até, han lat jeuntông ku. Nyan teuh taéh teuingat-ingat teuk. Ha, meuiseuk-iseuk lam pikeran teuh, nak meumeunoe, nak meumeudeh, nak nyoe, nak jih, padahai sapeue tan. Teulah meulah-lah. Karena sesuatu nyang na dalam dunia nyoe berarti watèe nyan hana lé sajan geutanyoe. Makanya geupeugah, geuyue jaga bak geutanyoe nyang ka na nyoe geujaga beugöt. Umu nyang ka na geupakèk beugöt. Seuhat nyang na geupakèk beugöt. Andai kata abéh keuseuhatan teuh, beuhabéh bak göt. Tapi kan hana geupaksa sit geutanyoe, geuyue peuabéh seuhat untuk tapeubuet ata göt, ka hana geupaksa lagèe nyan. Peubuet ubé ék itheun lé tuboh. Ubé trok bak pikeran. Nyang han ék hana geuyue paksakan. Sabab watèe tapaksakan, teujadi hal nyang meunyakitkan, nyan keuh keubaikan teugadang. Hai bang ka sakét até kah, hana tapuna lé kah? Ha, ka tamupat lah, ka mihnah. Puna ni ka taumon-umon, ka tapeugah-peugah, kheun lheueh buet rugoe droe keudroe teuh cit. Ha, ka.